Ew bimeşin. Em pê qayîl عبود فؤاد عضو في لجنة التحكيم لمهرجان أوركيش المقام خلال الخمس أيام الماضية، واليوم هو اليوم الأخير. مثل ما تعرفي أي إطلالات فنية باسم المهرجانات هي بالأول تظاهرة حضارية وتلاقح ثقافي كبير، لأنه نحن في الشمال السوري هو منطقتنا منطقة ثراء وغنى لكل ثقافات المنطقة السريانية والآشورية الكردية والعربية والماردينية الشركسية. فنحن لما نقدم هذا المنتوج في هوى البلاد وأزياء وصوته وفلكلورة، عم نقدم ريحة الأرض وعطر الأرض. ودائما أنا أقول ما يخرج من الأرض هو ابنها البار. نسرین بۆتانم. ڕاستی مەهرەجانە ئۆرکێشیا دویەمین لە باژارê قامشلۆ carekî din çê dibe. Ev festîval gerek her du salan çê bibe, lê ji bo ber rewşên awarte 5 sal ketin navbera her du festîvalan jî, lê em hêviyê me hene her salên bên her du salan ev festîval çê bibin. Rastî jî di rojekî pir bi taybet ev mehrecan hat li darxistin, di rojekî pir bi wate, roja 11 Gulanê, meha şehîdan, rojekî xwe em bêjin pîroz bû. Xwedî derketinan li şehîdan û li hunermendên xwe gerek merov bi kar û xebatên xwe wan bi bîr bîne jî. Bi rastî jî gelek spas ji bo Komîta Amedekar, ji bo Tevgera Çand û Hunera Demokratîk got roja meha Gulanê 11 Gulanê, roja şehadeta şehîd Mizgîn ev mehrecan darxistin. Incix em wilo karibin xwedî şehîdên xwe û hunermendên xwe derkevin ku em di rojên wan dema em wan pîroz bikin, em festîvalan çê bikin, şahiyan çê bikin, çalakiyan çê bikin, her wiha projeyên mezin çê bikin. Incixî wek min got em wisa xwedî şehîdên xwe derkevin.